Jadi horas ma di hamu damang dohot dainang manang di dia pe maringanan apala di bagasan tingki on. Di partingkian on ro do hami muse sian sundut na umposo jala parsiajar songon na patolhashon taringot di angka partuturan manang panjouon di hita na masa siganup ari, jala mungkin hita sandiri pe hea do tahatahon i tu angka tuturta. Alai andorang so i angka dongan damang nang dainang, mangido hami dohot gomos sian unduk dohot serep ni roha, asa rap ma hita mandukung channel nami on, asa tadukung ma marhite ta-subscribe jala tapincit ma tanda lonceng asa anggiat molo adong angka video na hupatupa hami dope boi siparbinoto hita lam boi annon muse mendukung keberlanjutan ni channel na hupatupa hami on. Jadi di hamu damang dohot dainang, di video na sisaonari on na naeng sipatolhason nami i ma taringot di panjouon di partuturon di hita halak Batak na sai jotjot gabe godang sala pangantusion. Jala tongtong do hami annon tong marpanungkun tu hita saluhutna. Dia do sasintongna lapatanna taringot na naeng sitariashonon nami? Ia na naeng sitariashonon nami di partingkian on i ma taringot tu hata ampara manang partuturon panjouon ampara. Mansai jotjot do binege di angka na mardongan tubu, di angka na marhahamaranggi, manjou tuturna didok ampara ninna. Bahkan adong do binege songon hagai pra ninna. Jadi songon i ba tumangihon rupani songon na hurang pas didok roha. Alani aha? Molo tingkos do di angka panjouon rupani, isarana manang contohna, pajumpa ma au dohot dongan tubungku, martarombo ma hami, ba molo tarap tuturhu imana rupani bapakku, ba jouhononku ma bapauda manang bapatua. Molo tarap ni tuturhu imana rupani gabe hahangku, ba jouhonku ma abang. Molo tuturhu imana rupani gabe anggingku, ba jouhonku ma anggia. Molo tuturhu imana rupani dung martarombo hami anakku, ba jouhonku ma, molo ndang anaha, molo nunga di ginjang ni umur niba, amang natuatua ningon songon sada penghormatan. Alai molo hata ampara on, nunga tung ragam na mangulahon, na mangkatahon di angka panjouon ni partuturon. Alani do molo binege rupani sisongon i, sai olo do tubu roha laho manungkun di angka dongan na mangulahon panjouon ampara on. Olo ma sinungkun rupani, ai aha do sasintongna hata ampara on pangantusionna ningon. Jala songon angka pengalaman niba, marragam angka pangantusion di angka dongan. Marragam angka dilapati nasida hata pangantusion ni hata ampara on. Naung hudapot hami songon pangantusion ni hata ampara on sian angka dongan naung hea sinungkun rupani, adong do na mandok songon on. Ia hata ampara on boi do jouhonon tu toru ni tutur niba. Isarana iba ma siangkangan, molo tu na di toru niba manang na anggi niba, boi do jouon ampara ninna nasida. Adong do muse na mandok, ia hata ampara on pangkeon molo so dapot dope ise siangkangan ise siampudan. Isarana, baru marsitandaan ma au dohot dongan tubungku, ndang martarombo dope hami. Boi do hami rupani manjouhon ampara ningku, jala ampara ninna ibana tu au. Adong do na mandok songon i. Jala adong do na mandok ampara ninna tu ianakhonna, apala gandung, jala hea do tinangihon rupani. Jala sinungkun tu natuatua i, boasa jouhononmu ampara natuatua ningon, ai boi do jouonku ampara tu anakku, ninna. Jadi Na berikutna muse, ia hata ampara on ninna, i ma tu angka na marpariban. Isarana na hualap boru Malau, adong muse na mangalap boru Malau marga na asing, hami ma ninna na marampara. Jala adong do na mandok, ia na marampara on i ma antara ni haha parhundul dohot anggi parhundul. Isarana parboru di tingki na pamuli boru, di na pasahat tintin marangkup tu tulang ni sipangoli, nasida ma na marampara ninna angka na deba. Jala songon hami sandiri, ndang barani hami mamutushon mandok rupani mambahen sada kesimpulan, dia do na sintong. Alai saran sian hami, sundut na umposo jala parsiajar, molo dung do tingkos di angka partuturon, molo dung do dapot di angka tarombo, isarana haha niba, isarana nga dapot martarombo iba gabe anggi niba ibana, gabe abang niba ibana, manang na gabe bapa niba ibana, ba didok rohangku ndang talup be hatahonon ampara. Ba tahatahon ma tutur na sasintongna i. Molo anggi niba ba anggia, molo haha niba ba abang, molo tarakna bapa niba ibana bapauda manang na bapatua, molo tarakna ibana ompung niba ba ompung, molo tarakna ibana anak niba ba anaha, molo ndang nga di ginjang ni umur niba rupani amang ningon. Jadi i ma saran sian hami sundut na umposo jala parsiajar. Molo dapot do tutur na sasintongna di hita na mardongan tubu, didok rohangku ndang ringkot be pangkeon hata ampara, asa hot di hapeahanna angka partuturon i, jala unang gamang di angka pangantusion ni angka na umbegesa. Jadi molo tung adong na so satolop di angka na hupatupa hami on, marboha bahenon ma hita amang inang, marboha bahenon ma hita, ai hupatupa hami pe on boha ma asa denggan di angka partuturon, jala hot angka partuturon i di hapeahanna dohot di ruhutna. Alani i di hamu damang dainang, saulak nai molo tung adong na hurang setuju di video na hupatupa hami on, marsianjuan hita, jala tongtong hami mangido sian unduk dohot serep ni rohanami, asa tadukung channel on marhite subscribe, like, dohot komen. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma.